Фӕуазалдӕр ӕмӕ ӕрбалӕууыд хъармгӕнӕн сезоны рӕстӕг дӕр. Алы цӕрӕн хӕдзар дӕр уазӕлтты ӕрбалӕудимӕ баиу кӕны алыхуызон хъармгӕнӕн прибортӕ, фӕлӕ уыимӕ иумӕ хъуыды кӕнын хъӕуы ӕдасдзинады фарстыл, уымӕн ӕмӕ ӕрдзон газ тӕссаг у, куы ахъуыза ӕмӕ дзы адӕймаг куы фӕхъӕстӕ уа, уымӕй. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ ӕрдзон газ куы ахъуыза, уӕд уӕлдӕфы тагъд апарахат вӕййы, ӕмӕ йӕ адӕймаг гӕнӕн ис ӕмӕ хатгӕ дӕр ма ракӕна. Газӕй ифтонг кӕныны структурон хайады ӕдасдзинады техникӕйы инженер Къусраты Акимы ныхӕстӕм гӕсгӕ, угарон газӕй фыццаджыдӕр фӕхъӕстӕгӕнӕн ис газы ифтонгад растӕвӕрд ӕмӕ эксплуатаци куы нӕ цӕуы, уӕд. Газӕй ифтонг кӕныны службӕйы кусджытӕ ма ноджыдӕр фӕдзӕхсынц, цӕмӕй цӕрджытӕ сӕхӕдӕг ма цалцӕг кӕной ӕмӕ иу бынатӕй иннӕмӕ ма хӕссой газы ифтонгад. Газы оборудование, например, вӕрӕн чидӕртӕ аразын, колонка ивӕн, котел ивӕн, чидӕр аразын. Мӕ фӕзурын баян, газы кустӕм нӕ, фӕлӕ фӕзурын кӕмӕдӕр кӕсы, нӕ зоны, куыд сывӕра. Газовый оборудование, куыд архайа, уый нӕ зоны. Мӕ сывӕрын байдайын, например, например, колонка вӕрыс, просто колонка кӕсы. Мели фест колонка сывӕрдтой, мӕ низ йӕ лӕппын йӕ фест. Газ, стеджи фест, холодная вода, теплая вода. Мӕ джофты ахӕм случайтӕ рсӕм байдайын, мӕ газы газы бӕсты газ кӕсӕ, уый газмӕ нӕ баиу кӕныс, фӕлӕ баиу кӕныс дунмӕ. Мӕнӕ газовый система сӕм байдай дун. Мӕнӕ вӕн бойд аварийный ситуация хъус саразын байач, фӕлӕ махӕн дӕр вӕй проблема сӕмӕ ссыгъдӕг кӕнӕм. Мӕ джофтӕ вӕн бойд ара. Так что нас нис просьба сӕмӕй исты куы свободно кивой, колонка виберен, котел ивен. Бад фӕжуре газы куыстӕм. Сӕмӕй удын сой, чи зоны, ахӕм адӕймаг сывӕра. Кӕд сывӕрын сӕхуыдтӕ, кӕд та фӕжурынч кӕмӕдӕр. Ахӕм адӕймаг ме сывӕрын бойд, мӕ цыррашӕн бойд, вообще фесафын бойд это на оборудование. Газы газы кӕсытӕ удын бойжа кӕн баянч дунай. Арӕх вӕййы афтӕ дӕр, ӕмӕ газы ифтонгады вӕрд ӕрцӕуы, кӕм не мбӕлы, ахӕм бынӕтты. Зӕгъӕм, донхъармгӕнӕн плитӕтӕ сывӕрынц хинайӕн хатӕнты. Уый тынг тӕссаг у адӕймаджы ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕдасдзинадӕн. Котелтӕ, колонкатӕ ӕвӕрынц сӕ ванный комнатты. Это запрещается. Сӕмӕй ванный комнатты куы сӕвӕрай, уӕд мӕджывӕн бойдӕ корпус тафта ис мӕ ванный комнатты ис вентканалта. Не дымоходтӕ. Вентканал мӕ дымоход разные вещи. Мӕ цӕс бавӕрын баянчеты сӕ гофратӕ кӕсты это бавӕрын баянчеты вентканалта. Мӕ уый нӕ гӕн, уый сывӕрджынӕ мӕ дынджы фӕстӕмӕ кӕнджын исед гордӕн фӕстӕмӕ кӕнджын. Стемофта вӕн хус, фӕстӕмӕ гор фӕсаджын. Стемофта вӕн бойдӕ мӕ сывӕрын баянч, например, вентканал сывӕрдтой кӕнӕ мӕ йӕхимӕ гӕнис мӕ фӕстӕмӕ ма угорный газ фӕстӕмӕ йӕхимӕ ма фӕлӕ йӕ сӕрмӕ чи сӕра, гӕнис мӕ второй этажмӕ, гӕнис мӕ третий этаж, гӕнис четвертый этаж, каждый этажмӕ бахъуыза. Фӕздӕгдзонтӕ ӕмӕ уӕлдӕфзилӕнтӕ сыгъдӕг хъуамӕ цӕуой аз дыууӕ хатты, уӕлдайдӕр та ацы фарстмӕ сӕ хъус лӕмбынӕг хъуамӕ дарой сӕрмагонд хӕдзӕртты цӕрджытӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджыты службӕйы кусджытӕ ӕрвылаз дӕр хъармгӕнӕн сезоны размӕ планон куыстытӕ бакӕнынц муниципалон цӕрӕн хӕдзӕртты, сыгъдӕг кӕнынц фӕздӕгдзонтӕ ӕмӕ уӕлдӕфзилӕнтӕ. Аз иу хатт нывӕйын байда плановый обход, проверяем дымоходы, вентиляционные каналы на предмет вытяжки. Мӕ хаттӕй аз иу хатт азилын байдам корпустыл. Иу корпусы зилӕм 2 боны, цӕмӕй нын уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ адӕм дуӕрттӕ нӕ бакӕнын байдаынц. Мӕ мӕнӕ пользуясь случаем, уыцы фӕнды мӕ зӕгъын уыцы адӕмӕн мӕ кӕд афтӕ исты, уӕд иу дзургӕ ракӕнӕд по телефону 112. Мӕ сӕм вызовмӕ дӕр ныццӕудзыстӕм. Объявлениетӕ бакӕнын байдайӕм корпустыл, цӕмӕй нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсой, фӕлӕ уӕддӕр дуӕрттӕ нӕ бакӕнын байдайынц. Фидгӕ кӕнынц куыд, мах цы корпусты обслуживать кӕнӕм, мӕнӕ ЖЭК-ы корпустӕ чи сты, уыдон бесплатный сты, фӕлӕ мӕнӕ кооперативныйтӕ, частный хӕдзӕрттӕ, уыдон иууылдӕр сты фидгӕ. Дымоход дзӕбӕх куы куса, уӕддӕр газ судзы, кислород басудзын байдамӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ проветривать кӕнӕ бон 2-3 хатты хотя бы. Угарон газӕй фӕхъӕстӕгӕнӕн ис ӕрмӕст газы колонкӕ нӕ, фӕлӕ ма газы плитӕ дӕр раст куыннӕ куса, уӕд. Уӕлдайдӕр та уӕлдӕфзилӕн йӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ куыннӕ ӕххӕст кӕна, уӕд угарон газ уӕлдӕф хӕссы мидӕмӕ. Газӕй ифтонг кӕныны службӕйы кусджытӕ хатынц адӕммӕ, цӕмӕй сӕ хатӕнты газы тӕф куы фӕхатой, уӕд фыццаджыдӕр бакӕной сӕ рудзгуытӕ, бӕстыхайы ма ссудзой рухс, мадӕр ӕй хуыссын акӕной, уымӕн ӕмӕ тӕссаг у, цы газ рахъуызыд, уый куы спырх уа, уымӕй. Афтӕ ма ӕвӕстиатӕй фӕдзурой газӕй ифтонг кӕныны аварион службӕмӕ. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон».